Ça vous change pas de la Belgique, on va dire. Ouais, non. Il fait peut-être meilleur en Belgique aujourd'hui. Ouais. Moi, je suis la meilleure. Ouais. Beaucoup moins. Il rajoute son gorge. Oh, au moins. Qui c'est qui a le GPS? Tous. Presque tous. On va voir la fête pendant 5 jours. 5 jours? Ouais, les femmes, il faut que j'aille en Belgique. Les femmes belges sont quand même plus conciliantes que les femmes françaises. En tout cas, elles ont accepté. Il va falloir que je fasse les belges. On peut juste partir comme ça. On ne peut pas partir comme ça. On est toujours derrière lui. Vous ne faites pas de moto? Non, non, je ne peux pas de ma femme, par contre. C'est dans le contrat de mariage, pas de moto. J'accompagne les amis, je filme et voilà. Vous faites le compte rendu. Oui, exactement.